Khrihfabu kan timi hi kanmah minung i dirhmi si loin Bawipa Jesuh Khrih ta a si. Amah nih ka Khrihfabu cu ka dirh lai a ti bantukin amah nih a dirhmi si. Kanmah minung nih dirh khawh a si lo. Pathian nih a hmanmi minung pawl nih an rak dirh sawhsawhmi a si. Cucaah cun Khrihfabu kan ti tikah kanmah nih Laiholh nih kanmah Khrihfabu kan hei ti tawn i biatak chim ahcun kannih nih Khrihfabu kan ngei lo i kanmah tu kha a minung tu kha Khrihfabu kan si. Pathian ta tu kan si ti hi a hmasa cun ka chim duh. Cun minung lei kan chim si ahcun Pathian nih a thimi hna, Thiang Thlarau nih a hruaimi hna, a fialmi hna, a aumi hna nih Khrihfabu cu vawleicung ah local church a dirh awk kha a si. Bible ning te kan zoh si cun minung miphun lei, politics lei le lumuyi social kan ti lai cu i funtomnak sawhsawh Khrihfabu i dirh khawh a si lo. Mah Thiang Thlarau nih a fialmi le aumi hna nih an dirh awk a si. Kha tlawmpal te ka chim duhmi a si. Khrihfabu hi zeidah a si timi biahalnak ah Sahremang nih a van timi kha a hmaan ngaimi si. Khrihfabu hi a ngaingai ti ahcun minung nih kan thawk kho lo. Minung nih kan thawk timi cu a um a si ahcun minung i funtomnak men si lai ti ka ruah. Pathian ta ngaingai si lai lo dah ka ti. Cun a thawktu hi vei tampi cu keimah nih ka thawk, keimah nih keimah thawkmi Khrihfabu si tiah an chimi vei tam tuk ka theih cang. Me si awk si lo. Keimah ta zong si lo, ho ta hmanh si lo, Pathian ta Jesuh Khrih ta si ti kha i fian awk a si. Cun Khrihfabu hi zeidah si tiah kan van hal ṭhan si ahcun Khrihfabu cu misual ka si i Pathian nih a ka auh i amah zumtu ah ka si awk a si ti aa theimi vialte nih kom i cu Khrihfabu an cang. Pathian auhnak aw a theimi misual ka si a ka kawl a ka khamh ti aa theimi hna nih an i funtomnak kha Khrihfabu kan timi a si. Le Khrihfabu i an i tinh bikmi cu a tawinak in cun vawlei vawlei chung khuamui chung hin ceunak kan si nakhnga Pathian cah tehte kan si nakhnga Pathian khamhnak kha mi tampi nih an theih nakhnga kan karhter lai kan ṭhawnter lai timi kan ṭuanvo a si ko.